le tombeau de Mistral, l'étoile à 7 rayons qui conduisait les mages, s'est éteinte sur nos pays. La Méditerranée a battu nos rivages, et les grands cyprès ont gémi. Le Rhône a charrié du limon et des pierres. Les rois d'Arles de leurs tombeaux sont sortis. Les palais d'Avignon, sans lumière, ont senti l'aile des corbeaux. La fontaine de l'or a mêlé son eau vive aux sources des mauvais printemps. La Durance, en grondant, a dépassé ses rives, et sur la plaine des gardiens. Les taureaux courroucés ont labouré la terre. Avez-vous vu, beau Saint-Rémy, aux oliviers tordus traînant dans la poussière, sommet des Alpilles, grand nid, des beaux rochers des Dons, mont de Saint-Victoire, avez-vous pressenti la nuit? Avez-vous vu passer contre vos promontoires les troupeaux qui se sont enfuis? Sous les hangars béants, pressés par les charrettes, les rouliers ont courbé le front. Les fouets se sont brisés, la voix des prophètes a tressailli dans les maisons. Clocher de Saint-Sauveur et des Saintes Maries, pourquoi tant de fois sonnez-vous? Pourquoi ces feux éteints de ces enfants qui crient? Pourquoi ces femmes à genoux? Vous qui venez de la Manon et de Mossane, quel est ce vent sur ces épis? Vous qui venez de Graveson et de Mayenne, dites-nous ce qu'on vous a dit. On nous a dit, celui qui fit notre évangile est mort. On nous a dit, celui qui dans nos villes porte la coupe sainte et le laurier latin est mort. On nous a dit, celui qui dans ses mains, fidèle moissonneur et laboureur sévère, prit le blé de Virgile et la charrue d'Homère, est mort. On nous a dit, celui dont le réveil éblouissait le jour, celui dont le soleil suivait comme un troupeau la trace vénérable, celui qu'on invoquait en se mettant à table, sous la treille du mail le mûrier du puits, est mort. On nous a dit, celui qui dans la nuit provençale ajoutait son étoile aux étoiles, celui qui bénissait les anneaux et les voiles des épousées des champs, qui leur donnait le nom de Mireille, celui qui portait le bâton des pâtres, le manteau des rouliers, la tendresse des humbles, la grandeur des conquérants, l'ivresse des poètes devenus dieux, celui qu'un jour le peuple couronna dans Arles, dont l'amour, élevé vers le ciel comme une meule blonde, fit d'une ère un pays et d'un pays un monde, est mort. On nous a dit, la race des aïeux est dispersée, le maître est dans la paix de Dieu. Ayez pitié de nous, Seigneur. La tombe est close et les fossoyeurs se sont tus. La cendre et l'olivier l'entourent. Il repose. Seigneur, nous ne le verrons plus. Prête, épouse blessée, hôtesse inconsolable, ferme à double tour ton jardin. Coupe le buis, rompt le pain blanc, couvre la table, répand sur la terre le vin. Ayez pitié de nous, Seigneur. L'humble servante, vive comme l'été des fruits, ne viendra plus, avec sa voix éblouissante, vers nous pour nous mener vers lui. Mayonnaise pleurée, tambourin des campagnes, sanglotez vos airs provençaux, tartane sur la mer, aigle sur la montagne, on a mis le maître au tombeau. Ayez pitié de nous, Seigneur. La route est noire, l'arbre s'est ployé sous le vent. Vainqueurs, que ferons-nous maintenant des victoires? Le chef est tombé dans le camp. Tes yeux sont fermés, Mistral.
ton visage est couvert d'ombre, que tes mains sont distantes. La barque a quitté le rivage, et le rivage est orphelin. Plus de retour, plus de transport. Dans le silence s'en vont les gardiens de Folco. La sorcière du Val d'Enfer blasphème et lance vers le ciel des cailloux de crocs. Ayez pitié de nous, Seigneur. Les fleurs se penchent, des amandiers sur un cercueil. Plus rien. Des oiseaux morts, des branches, une devise sur un seuil. Avec des corbeilles pleines de lavande et de verveine qui cheminent dans la plaine. Ce sont les saintes, ce sont les filles de la moisson, les trieuses de chardon. Où t'envoies-tu, messagère? Dans le soleil? La lumière t'enlace comme du lierre. Une ruche est dans les cieux, le miel de l'abeille est bleu. Je vais vers mon amoureux. Sur le puits, une hirondelle vole en sifflant et son aile éclabousse la margelle. Dans le matin, les tridents luisent sur les chevaux blancs. La manade est dans le vent. Où t'en vas-tu, bohémienne? Je vais prier ma gardienne, Sainte Sarah l'égyptienne. Tous les arbres sont en fleurs, aux charrues des laboureurs, les sillons ouvrent leur cœur. Et aux cyprès sont des lances, la maison s'ouvre, on danse, au Mistral, tout recommence. Autour du grand tombeau se pressent les geôliers, on te guette, race occitane. Autour du grand tombeau je vois des éperviers saisir la coupe catalane. Mariniers de fossé, pâtres de Luberon, dressez-vous devant le portique, combattez de la rame et frappez du bâton, accordez la lyre héroïque. Si les dieux sont couchés, le peuple est à genoux, les autels ploient sous les couronnes. Si les dieux sont couchés, les temples sont debout, le laurier s'agrippe aux colonnes. Le départ. Vide ton verre et pars. Le goût du vin de France doit te porter bonheur. Comme ta mère est vieille et comme ton absence est déjà sur son cœur. Regarde ta maison dans les pins. C'est pour elle que tu quittes ce soir la fouille et la charrue. Oh, la route éternelle entre les lauriers noirs. Lourdement le tocsin sonne sur les villages. Les femmes en cheveux sont sur leurs portes. Un vieux parle de son courage. La terre pense à Dieu. Ton sac est sur ton dos posé comme une gerbe. Voici l'air, le puits, le banc sous le mûrier et dans l'éclat de l'herbe, les corbeilles de fruits. Le soleil s'est couché. Tu marches. Des lumières contre les volets verts s'appuient. Qui dormira cette nuit? Le mystère plane sur l'univers. Une torche à la main, bellonne sur la plaine, court entre les troupeaux. On entend les rouets pleurer sur les fontaines. Tremperas-tu tes mains dans le sang des ruisseaux? Les trains sifflent, les feux éclairés des machines creusent l'obscurité. Brillants, les rails cheminent entre un entassement de pierres et de charbon. Un cheval, lourdement, fait rouler un wagon. Sur les quais, des soldats chantent la Marseillaise. Comme un gouffre béant et comme une fournaise, la gare, sans lumière, emporte dans la nuit les troupes. Les drapeaux, serrés dans leur étui,
regardent l'horizon qui déploiera leurs flammes. Les enfants accrochés à des jupes de femmes fixent de leurs grands yeux la voûte des tunnels. Une épouse au flanc lourd interroge le ciel. Verra-t-il la moisson que dans mon sein je porte? Un hangar, un fourgon, un homme ouvre une porte, et dans la nuit surgit un visage d'acier. On pousse les canons sur le corps des madriers. Un tumulte de fer court vers le paysage. Ô Seigneur, protégez de David le courage, pour qu'il puisse revoir au retour des combats cette plaine dans l'ombre et ce fils dans ses bras. Ma fenêtre est ouverte au bord d'un grand silence. Je songe à mes amis. Sur les routes de l'Est, leur cortège s'avance. Seigneur, suis-je maudit? Que vous n'ayez jeté dans mes mains immobiles le glaive et le laurier. Je suis seul et mon cœur au courage stérile pleure, sacrifié. Mes yeux que le destin dépouille de lumière ne sont pas assez morts. Seigneur, comblez ma nuit si l'éclat de la guerre doit enchaîner mon corps. Levé du jour en Lorraine. L'espace de la nuit m'a séparé des villes, et c'est sur leur sommeil que mes yeux se sont clos. Le train s'est enfoncé dans la terre fertile, des batailles et des tombeaux. Dans l'horizon noué par de petites gares, le jour descend l'échelle onduleuse des cieux. L'odeur du bois mouillé dans mes lèvres se pare, réveille mon cœur anxieux. Sur la vitre embuée, un visage se pose, de champs déserts, d'arbres vêtus de manteaux roux. La Lorraine portant ses mirabelles roses se jette, tremblante, à mon cou. Oh ma sœur, courageuse, éternelle et sanglante, ai-je dit au pays que j'avais dans les bras, ton épée, aiguisée à la meule éclatante, qui tourne sur tous les combats. Laisse à mon jeune amour sa chaude confiance. Avec sérénité j'entre dans ta maison, car ta douleur est une armure sur la France, et ta gloire est son horizon. Le matin effeuillait de discrètes lumières, sur la ligne de la Moselle et des coteaux. Les wagons emportaient vers le seuil des frontières, la vaillance comme un troupeau. Je dis encore à la Lorraine, mon hôtesse, que ton corps est couvert d'invisibles rayons. Jeanne de Domrémy reste ta forteresse et ta colline de Sion. Bouclier de soleil, étoile au front tragique, cathédrale de l'Est, ex-voto des soldats, a toujours sur ses flancs la grande ombre celtique de la déesse Rosmerta. Le train continuait une route incertaine. L'automne se couchait sur des reflets d'acier, et j'entendais le pas du cheval de Turenne entre la boue et les lauriers. Stance, paysage de l'Est, vignes et houblonnières, j'enlace vos douleurs, la charrue est sur vous, le sang de votre terre jaillit contre mon cœur. Des routes, des tombeaux, le long de la Moselle, descendent lentement, avec les chars vainqueurs, les lourdes caravelles, des blessés aux enfants.
Les drapeaux vous saluent, mais les cendres vous couvrent. Vos clochers ne sont plus que des grands mâts brisés. C'est par le toit que s'ouvrent vos foyers abattus. Dans l'honneur de garder saintement la frontière, en martyr vous mourrez. Les Francs rebâtiront le temple. À la lumière, vous ressusciterez. Votre deuil n'est qu'un songe et votre ombre un nuage. Entre vos murs brûlés, Vénus montera Mars et sur votre visage refleurira le blé. Mais aujourd'hui, la nuit est encore votre hôtesse. Tout cache le laurier. Paysage de l'Est, sur votre humble détresse, je n'ose que prier. Devant Toul, sous la porte de Metz roulent les équipages. La campagne s'enfonce au creux des flaques d'eau, et sur les forts de Toul, les lions du carnage dominent l'horizon des pays en lambeaux. La boue éclate, il pleut, une route inclémente, entre des arbres gris, porte des cavaliers. Toujours ce ciel pensif de la Meurthe sanglante. Des pioches à la main s'en vont par des sentiers. Les hommes désignés pour raviner la terre, à trancher a déjà sa place au champ de blé. Que les nouveaux épis seront rouges sur l'air, Ménil-la-Tour à son clocher démantelé. Le vent tumultueux rôde et tourne, sauvage, sur la plaine en jetant de la neige aux corbeaux. Des maisons, des soldats, et tout le paysage a sur son corps de gloire un linceul pour manteau. Je m'avance, l'écho monte de la bataille, un poste nous salue, un chemin lourd s'en va rejoindre, en cahotant, un sommet sans muraille que couvre incessamment la vague du combat. Dans cette immensité, mes yeux creusent l'aurore. La flamme de mon cœur cherche à se cuirasser. Écarte, mon amour, l'ombre qui te dévore. J'ai beau crisper les poings pour m'en désenlacer. Le pesant lieur noir m'arrache la branche verte. Il pleut toujours. L'espace est un vaste escalier. Et les pas de la mort, vers une grange ouverte, suivent les pas plaintifs des sombres brancardiers. Le laboureur, disputant à la mort l'espace de sa terre, y voulant pour sembler la plus large au départ, malgré le vent de l'Est et les cris de la guerre, malgré l'éternité posée sur son regard, l'homme qui n'a vieilli que pour rendre féconde l'immensité que lui transmirent ses aïeux, avec un désespoir qui la rend plus profonde, pousse de tout son corps sa charrue sous les cieux. La foudre rabot sans foi éventrer son village et disperser au loin l'ombre de son bétail. Il ne fléchira pas et son noble courage remplira jusqu'au bout la tranchée du travail.
conseil à la femme désolée. Ils ont dormi dans ta maison, puis ils ont brûlé le village. Ton fils qui se bat vers Blamont ne sait rien. Pour que son courage ne s'épuise sur ta douleur, femme, laisse-lui croire encore que l'ombre n'est pas sur ton cœur et que les grands ou longs décors toujours t'apportent. Si le sort lui donne la vie et la gloire, en apprenant l'œuvre de mort, il regardera la victoire, dont les mains sur la cendre noire élèvent des colonnes d'or. Épinal, la Moselle à la robe d'argent, les grands ponts, la rue de la faïencerie et les maisons qui, sur les quais déserts, s'accoudent aux collines, dans le ciel un jour gris que la neige illumine, sous de longs voiles noirs, vers le parc du château, des ombres font de l'ombre, un bruit clair de jet d'eau se mêle innocemment des larmes secrètes. De grands trains de blessés sifflent. C'est la conquête qui s'avance dans son écharpe de douleur. Ainsi passe. Les affiches du gouverneur s'étalent sur les murs. Les boutiques sont closes. Au général marchand, Barès porte des roses. Au langoureux transport du ciel provincial. Un Angélus. Le fleuve est toujours de cristal. Mais faut-il oublier que cette eau fut tachée? Double miroir. Une blessure s'est penchée sur ce courant. Bataille d'eau. Je me souviens. Le sang est dispersé maintenant. Rien, plus rien qu'une alarme lointaine et que ces femmes noires. Contre les parapets, je songe à la victoire et je songe à la mort. Des clairons, des tambours. Au pas, un régiment s'approche. Les faubourgs s'illuminent. Des cris, puis un nouveau silence. Quelle main prend ma main et va vers mon enfance. Image d'Épinal, si chère à mon cœur. Je pleure et mon passé réveille vos couleurs. Toussaint. Au jour de la Toussaint, sur les Vosges brumeuses, pèse le balancier funèbre des clochers. Que de messes, des morts, et toujours la faucheuse, à l'horizon sanglant, continue de faucher. De Polofondi, pour moi faudrait-il que l'on prie, dans ce jardin provincial de mi-recours, je sens que la tristesse ensevelit ma vie, que de noirs corbeaux rôdent sur mon amour. Ami, sors du buffet ta chaude mirabelle, éclose au pur verger de ce sombre pays. Je me veux enivrer afin qu'entre les ailes de la douleur qui sur mon cœur s'appesantit, se glissent tendrement des gouttes de lumière. Je ne puis plus goûter à ce ciel incertain, car il met trop de vent, de cendres et de terre, dans la coupe d'azur qui vacille en mes mains.
sur le plateau de moyens. Quelle ombre me retient et quelle voix m'appelle? L'ange de la douleur a déployé ses ailes sur ce champ de combat qui n'est plus qu'un tombeau. Les enfants les plus grands du pays le plus beau sont couchés dans la nuit profonde de la terre. Ils dorment, que ce lit de ténèbres et de pierre assure son étendue de glaive et de croix. Gloire éternelle, miséricorde à moi, Seigneur. Je suis vivant lorsqu'ils sont morts. Les âmes flottent dans un ciel bas ravagé par des flammes. La trace des obus sillonne le charnier. La rose de Lorraine et le jeune laurier ne couvrent point encore l'immensité des plaines. L'arbre de la pitié, tragique souveraine, emplit seul le silence entouré de cailloux. Je marche, les corbeaux me suivent, les hiboux ululeront ce soir. Triste sollicitude. Je cherche la victoire et l'âpre solitude n'accorde que livré au soc du laboureur. Vous qui dormez, répondez-moi. Les fossoyeurs ont-ils, sur votre corps, entassé trop d'argile? J'ai couru les forêts, puis traversé les villes pour entendre les cris de votre liberté. Héros de la patrie, une sérénité est-elle contenue en ce vaste silence? Je voudrais, me penchant sur ce lambeau de France, écouter vos transports, soldats de mon pays. Je voudrais que vos yeux, dans mes yeux éblouis, reconnaissent l'ardeur que vous avez pressée. Je voudrais réchauffer vos chères mains glacées et, greffant votre sang sur le soleil de Dieu, changer en manteau d'or votre uniforme bleu. Espoir muet, désert sans fin, plainte inutile, ma détresse est liée à mes appels stériles. Moissonneur de la vie, où retrouver le blé? Gerbe évier détruit, les antennes brûlées. Est-ce tout le bouquet que la guerre m'apporte? Ô plateau de moyens, vous êtes une porte qui ferme à double tour de secrète maison. L'acier ne tremble plus. Dans tout cet horizon, il n'est pour mes sanglots maintenant qu'une place. Vous frappez pour qu'on ouvre ce vivant qui passe. J'ai honte de mon cœur et du bruit de mes pas qui marchent sur la gloire et ne l'entendent pas. Soir à Nancy, la tendre ferveur de la nuit disperse les cris de la rage. La ville dort. Sur son visage, la lune est posée comme un fruit. Les canons du plateau d'Amance veillent sur la gloire des camps. La meurtre coule mollement. Des cloches bercent le silence. Apaisement. On peut rêver. Des pavillons et des fontaines, la place royale, ô Lorraine, sur ton jardin se sont levés. Les lys éclatants de ta race, prince de Bar, de Commercy, de Sion Vaudémont, Nancy, est une rose dans l'espace, une rose de bouclier. Jean l'amour forge des guirlandes, les étoiles qui se répandent, à l'horizon sont les lauriers. De René II qui ressuscite, les chevaliers sont au combat, la ville d'or est dans ses bras, chante les jets d'eau d'Amphitrite.
Zeppelin. La servante apeurée fait son lit dans la cave, et le maître d'hôtel agite sa serviette et reprend son air grave. Sur la place, le ciel est plein d'étoiles. Belle nuit d'incertitude. Les zeppelins sont annoncés. Les pavillons sourit la triste habitude de se savoir trop menacé. Ronzin, vêtu de bleu, chante. Au lapin agile, il envoie l'âme de Nancy. Tout s'éteint. Dans la nuit roule une automobile. Campbell qui trouve le whisky. De chez Walter, digne des bars de la Tamise, fume sa pipe en récitant des vers de Lord Byron. L'heure sonne à l'église, mystérieuse de Saint-Jean. Suis-je mort? Sur mon oreiller, je m'accoude. Allumez les lampes. Dans le ciel, un grand fuseau rampe. 14 obus m'ont réveillé. Bruit de couloir. L'hôtel palpite. On se lève. N'aviez-vous vu? Madame, il est passé trop vite. Le zeppelin a disparu. Vers la route de Lunéville, Saint-Nicolas, protégez-nous. Un éclat d'acier a tranché le cou d'un garçon de café. La ville se dort du soleil levant. Les troupes vont à leur besogne. Les aviateurs couronnent dans le vent la statue du roi de Pologne. Route de l'Est. Oh, route sous la pluie qui va, solitaire, de village en village avec ses flaques d'eau, les clous dont l'étranger a ferré ses chevaux. Malgré l'ombre et le vent blesse toujours la terre. Ce n'est plus la moisson qui pèse sur ton corps, encadré des ormeaux et des vertes collines. Tu portes la douleur dont ici tes voisines connaissent l'amertume et l'invincible effort. Que de réfugiés, au pas de leurs charrettes, navires secourant les débris des foyers, s'en vont sous un orgueil qui s'est humilié, clapoté dans le bout où l'acier se reflète. Comment résistes-tu, Ruth, à tant de pitié? Sur tes cailloux le deuil fait un pèlerinage. Tu montes vers des croix et les corbeaux sauvages, aveuglés par le sang, cherchent à te piller. Hérode à l'horizon suit tes saintes familles. Vierges et charpentiers sanglotent dans la nuit. Dans un camp de soldats, une lanterne brille. Descend vers la lumière, ô route sous la pluie. Gerbevier. La rue de l'hôpital descend, parmi les cendres, vers le parc mutilé qui cerne le château. Un silence brûlé, cherchant à se défendre, épuise la campagne et se coude au tombeau. Ivre de trop de sang, un corbeau, dans l'église, son aile d'acier bat la croix de l'autel. Sur un vitrail brisé, les 7 douleurs s'irisent. Le charnier de la terre laboure le ciel. Des femmes sans époux, des vieillards sans compagne, d'un pas que la douleur a rendu méfiant, suivent, dépossédés, le cours de la mortagne, dont la plainte se mêle au long sanglot du vent. Les pierres et les morts, les échos et les ombres, pèsent sur les chemins au fur des maisons.
Dans les soirs, une sœur, comme une rose sombre, un chapelet en main regarde l'horizon. Que voit-elle? Une odeur de crime et de misère couvre d'un printemps noir un seuil mystérieux. Oh, cette porte ouverte et ce visage austère, toute cette piété qui prend sa source en Dieu. Vers Saint-Dié, descendre parmi les bruyères et du sang contre les sapins, des fils de fer entre les pierres, on s'est battu dans ces chemins. Un pâle soleil de décembre que la pluie avait encore mouillé, mais des rayons de neige et d'ambre sur la ville de Saint-Dié. L'auto roule dans la montagne, un paysage désolé, des toits crevés sur la campagne, des déserts que l'on a brûlés. C'est une fuite dans la boue, dans l'espace de la douleur, la vitre où se penche ma joue, ruisselante de mes pleurs. La cité devient moins lointaine, mais plus j'approche de ses murs, plus je sens que mûrit ma peine, plus je sens qu'au manteau d'azur, dans lequel gèle ma pensée, il va falloir recoudre encore cet agrafe qui s'est cassé en voulant éloigner la mort. Reflet dans la nuit, éternité, comme tu pèses sur ma porte, de mes yeux sans sommeil, je creuse l'horizon que 4 murs supportent. J'ai marché, le soleil des Vosges m'a livré l'éclat de sa misère. Maintenant c'est la nuit, dans la chambre où le vent rôde sur mes paupières, je me glisse sans bruit. Vers les pauvres reflets de mon pèlerinage, je reprends, lentement, la route défoncée où les tristes villages, entre des arbres blancs, cahotent dans les murs écroulés à la cendre. Ce matin, d'un roulier, j'ai repris la charrette étroite pour me rendre près de Moyen-Moutier. Il pleuvait, l'homme avait rabattu la capote. Il me montrait du poing, sur la plaine éventrée, la haine qui clapote et ne se tarit point. Le cheval nous traînait dans une boue épaisse. Au penchant d'un hameau, le roulier dit « Ces champs sont couverts de jeunesse. » Et je vis des tombeaux. En chantant, des soldats du train des équipages passèrent près de nous. Leurs fourgons ruisselaient des brins de fourrage, s'accrochaient aux cailloux. La Meurthe s'en allait de bourgade en bourgade. Les maisons des tilleuls apparurent au loin et devant la brigade s'arrêta le cheval. Oh mon frère, égaré dans le mouvant espace qui borde les combats, dans le vent, sous la pluie incessante et vorace, qu'ils étaient beaux nos bras. S'enlaçant longuement quand nous nous retrouvâmes, j'étais à la voix d'amour qui gravit les sommets quand tu restais la flamme qui l'entretient toujours. Image du pays que nos cœurs effeuillèrent, au ciel tremblait midi. Nous parlâmes des jours auprès de notre mère, et puis je repartis. Mon chemin s'enfonça dans un nouveau silence.
L'âme des peupliers sanglotait sous le ciel des frontières de France, et toujours le roulier étendait son poing lourd contre le paysage. Une femme passa qui pleurait. Des chasseurs couraient vers un village. Un aigle s'élança de la montagne en deuil sur le sang de la plaine. La monotone ardeur des canons reprenait. Au vasque des fontaines, l'eau s'échangeait en pleurs. Éternité, comme tu pèses sur ma porte et mon recueillement. Je creuse l'horizon que 4 murs supportent, et je sens, contre moi, les morts et les vivants. Sabbat. Comme d'un tambour de basque, les 3 sorcières du Rhin, dans le vent et la bourrasque, jouent du désespoir humain. La première dit, les cendres montent plus haut que ma tour. La seconde qui vit pendre aux ormeaux des carrefours, des enfants à la mamelle rient si fort que, dans la nuit, se brisent sur les margelles les amphores des vieux puits. La troisième est toujours ivre, et ses doigts de chat-huant nattent ses cheveux de cuivre, alourdis de trop de sang. C'est le sabbat de la guerre. L'empereur est courroucé. Sur les Vosges, les sorcières recommencent à danser. Macbeth pince la guitare, la chouette ulule encore, et Salomé joue au bar avec des têtes de mort. Rencontre. J'ai rencontré Jean Pellerin dans un village de Lorraine. Il fumait la pipe. À ses mains pesait un cache-nez de laine. Une route pleine de trous bordait le seuil d'une brigade. La pluie de l'Est tombait sur nous. Nous songions à Scheherazade. Au soir lointain de l'opéra, à Nijinsky, à la paresse qui ruisselle entre les beaux bras des espérances, nos maîtresses. Dans une auberge de rouliers, nous bûmes de la Mirabelle. Elle avait le goût des lauriers. Jean Pellerin, je me rappelle, votre parole dans le vent, quand votre tâche était finie, vous alliez vers un lit de camp et vous relisiez Athalie. Pauvre décor en vérité, mais que son ombre frémissante ressemblait à l'éternité, parfois si simple et si touchante. Les amants. Un moment d'accalmie au plus grand soir d'orage leur permet, sous la pluie et dans l'obscurité, de partager la nuit avec un paysage fait d'ardentes promesses et de chaude clarté. Entre l'ombre et le sang, ils vont vers ces maîtresses, dont la grâce onctueuse et les bras langoureux, dans les premiers combats livrés par leur jeunesse, furent les ennemis qu'ils aimèrent le mieux. Vers les parfums secrets des chambres odorantes,
sur la natte de soie où couche le plaisir, malgré le vent meurtrier, ils jettent, éclatantes, leurs lèvres, et leurs dents déchirent leurs désirs. C'est pour défendre aussi ces élans et ces haines, la divine souffrance et les enlacements, pour leurs cris dans la joie et leurs pleurs dans la peine, que ces hommes, dont le plus chaste étonnamment, la tunique en lambeaux et le fusil en joue, battus comme un rocher par les vagues du sort, restent, depuis des mois, accroupis dans le bout, et vivent dans des champs labourés par la mort. Élégie à Paul Drouot. Si mon jardin d'automne entouré de lauriers peut, de son harmonie, couronner votre tête, permettez, Paul Drouot, que ce soir je m'arrête, votre livre à la main, dans le parc effeuillé. La voix du souvenir fait trembler le silence. Votre ancienne pensée monte comme un jet d'eau. Entre la terre et Dieu, je sens votre présence. La cendre dispersée vide le tombeau. Mes doigts, pieusement, désenlacent les pages, fauchant le parfum de ces murs sauvages, dont l'éclat langoureux répand, en s'écrasant, sur la bouche enivrée, une goutte de sang. Oh, comme votre mort ressemble à votre vie, dans l'espace creusé par là où l'ennemi, dans votre éternité vous gardez sur les mains tous les reflets d'amour serrés dans ce jardin. C'est la vigne et le lys qui sont vos immortels. Trop, malgré la rage et la douleur fidèle, malgré la boue à faire au creux du chemin nu, malgré ce que je sais, malgré ce que j'ai vu, je ne puis vous imaginer qu'en la lumière d'un manteau ruisselant de rubis et de lierre, pareil aux jeunes yeux que Vénus, au matin, fait danser sur un lit de grappes de raisin. Élégie à Lionel Desrieux, celui-là dont la vie entourait la jeunesse, repose maintenant dans l'aurore des soirs. Ses yeux sont clos, la lourde argile qui l'oppresse porte un laurier d'azur fleuri d'un crêpe noir. Le temps qui n'a souci ni du noble courage, ni du rêve mouvant des hommes en chemin, comme le blé nouveau que les faux se partagent, le coucher dans son temple et pris dans son destin. La croix du souvenir monte seule la garde, au sommet du talus qui creuse son tombeau. Le passé le défend, l'avenir le regarde, la gloire, à son rouet, chante sur son repos. Grain de l'été, son sang mûrit la conquête. Étoile, il a sa part au feu du firmament. Taillez le marbre blanc, tenez les roses prêtes. Femme, agenouillez-vous, ce Dieu fut votre amant. 2 fois l'éternité gravit le promontoire, devant Vénus qui pleure et dénoue ses cheveux. Monseigneur Saint-Denis le dresse dans l'histoire, l'archange Saint-Michel le sacre dans les cieux. Ombre de mon ami, quand renaîtra la vie, je dresserai la table en face du vieux puits, et, comme au jour ancien, les muses réunies vous serviront le vin dans la coupe des fruits.
Élégie pour Jean-Marc Bernard. La rose s'est épanouie, et le jardin de France est recouvert de sang. Jean-Marc Bernard, pour la patrie, vous êtes mort. Voici le temps, venu des étés de Provence, où je vous rencontrais à Orange, vivant et lointain soir. Les hymnes et les danses s'enlaçaient sous le ciel qui drapait le grand mur. Votre muse, Jean-Marc, était un fil d'azur flottant sur un rouet de source. Maintenant, vous avez accompli votre course et, par le grand chemin des armes, rejoint Dieu. L'arc de triomphe est au milieu. Du soleil monte la garde. Le vent, sur les lauriers, fait des signes de croix. Comme ma terre vous regarde, Jean-Marc Bernard le Dauphinois. Élégie à Paul Fiol. Ta mort, mon noble ami, comme tu l'as choisi et comme tu voulus qu'elle te ressemblât. Ton ardeur étouffait dans les murs de la vie, des ailes se mouvaient quand tu tendais les bras. L'éternité des dieux, cette sombre maîtresse, penchait son corps d'airain et de fécondité sur le lit trop étroit où ta vaste jeunesse forgeait à coups pressés ton immortalité. Les remparts d'herbe écourt ayant franchi la porte, le laurier sur le front et la grenade au poing, tu montas à l'assaut et rejoignis l'escorte des messagers français qui ne reviennent point. Maintenant dans ton ombre, ou mieux dans ta lumière, refoulant les sanglots de la vaine pitié, je reprends gravement les routes de la terre qui s'ouvrent sur les champs de l'heureuse amitié. Je marche à ton côté comme à côté d'un astre, vers les quais alanguis où s'appuient les vaisseaux, et le vent de la mer sur les cris du désastre jette des souvenirs, des fleurs et des rameaux. La peur est frémissant du sommeil des tartanes, le cœur des mariniers rêve dans l'entrepont, la romantique voix de la nuit courtisane te part, te conduit, te nomme, te confond. Elle ne sait encore, la belle magicienne, que l'enfant qui joua de ses lourds colliers d'or ne s'accoudera plus à la rampe athénienne, non plus j'ai, après Dieu, si cela le décore. Que cette volupté, dans sa sainte ignorance, t'offre de diadème aux jeunes conquérants. Ces vaisseaux, ces appels, ces hymnes, ce silence, c'est la latinité qui reconnaît son sang. Marchons encore, je veux oublier le voyage qui dresse sur mes yeux l'espace et l'avenir, et, très humainement, penché sur ton visage, croire que, déjà mort, tu ne pourras mourir. Vois, la lune est levée sur le monde des îles, la mer cerne d'azur la coupe de Gyptis. Ton corps n'est pas couvert de ténèbres et d'argile. Sur ta bouche il y a l'amour et dans ta main le lys. Tu vis, tu vis, tu vis. Les pêcheurs dans les barques, les clochers dans le ciel te montrent le matin que l'Orient, ce grand berger, conduit et parque dans le golfe des dieux méditerranéens. Les vierges t'ont tressé la couronne d'acanthe et te portent le vin dans l'amphore de grès. Sous ce feuillage clair, mets ta tête vaillante et bois ce pur raisin que Cérès préparait. Je suis agenouillé dans l'éclat de la stèle
et mon cœur attentif ne s'en sépare pas. Oh mon ami, ta gloire est une citadelle dont je serre l'écho tragique dans mes bras. Élégie à Émile Verhaeren. Verhaeren, j'ai suivi de la Seine brumeuse, par un matin d'hiver, le cours silencieux et gravi pour vous voir la côte sinueuse qui mène à la maison des chants mystérieux. La paix qui couronnait les meubles et les livres se transforma soudain quand je fus devant vous. Dans vos yeux que brûlait une flamme de cuivre, se reflétait le parc frémissant de Saint-Cloud. Votre voix, dans l'écho d'un songe fantastique, était un lorbe froid qui sonne le tocsin, et vous sembliez porter, douloureux et tragique, sur votre cœur blessé l'agonie de Louvain. Oh, tous les carillons épouvantés des Flandres, que je les entendais dans ce recueillement. Un sceptre s'agitait sur un palais de cendres, des corbeaux tournoyaient sous des flaques de sang. Vous m'avez dit, voyez sur ces routes fumantes, le cortège sans fin d'un peuple humilié, ces cités éventrées, ces églises béantes, et, sur tous les autels, Rubens crucifiés. La journée déployait sa tendresse glacée, et Paris grelottait dans ses quatre horizons. Votre cœur, votre voix, vos yeux, votre pensée étaient un laurier noir planté dans la maison. Je pressai votre main et retrouvai la porte. La Seine caressait les bouquets de Passy, et, la gloire et la mort me faisant une escorte, j'offris toute mon âme à tout votre pays. Ce poids d'éternité, de deuil et de vaillance, ne pouvait-il suffire aux balances de Dieu? Fallait-il, Verhaeren, parfaire l'abondance, en mêlant votre vie au combat furieux? Vous n'êtes plus. L'enfer des machines humaines, comme dans la tranchée, a broyé votre corps. Et la nuit qui laboure et repeuple la plaine ne laisse aux souvenirs que leurs étoiles d'or. Élégie à ma sœur Germaine pour la mort de Jules Julien. Pitié, pitié, la terre s'ouvre davantage, l'aube s'engouffre dans la nuit. La jeunesse, haletante au sommet de l'orage, pareil à l'arbre perd ses fruits. Le sang roule le sang, la plus haute montagne écarte ses flancs dépouillés, et, sa faux aiguisée, hurlant dans la campagne, la mort nivelle le laurier. La cohorte en lambeaux des dieux et des martyrs dresse son cœur sur une croix. L'éternité l'appelle et l'espoir la déchire. Entendez son acte de foi. Vivant qui ne vivait que du prix de sa gloire, le sacrifice est en chemin. Il vide les maisons et repeuple l'histoire. Pitié, pitié. Tout le bon grain s'en va. Les moissonneurs sont indignes des maîtres. Notre douleur sur les tombeaux, devant l'immensité, n'ose se reconnaître. Les larmes sont-elles des flots? Oh, ma sœur, le vaisseau de l'amour invincible,
s'est brisé dans sa pleine ardeur. Jaloux, le noir destin l'avait choisi pour cible, sans se soucier de ton cœur. Innocente et les yeux meurtris, sur le rivage, tu le regardais s'avancer. Te doutais-tu, ma sœur, qu'il portait l'équipage de la tendresse du passé? Que le vent te trompait lorsque, pieuse et belle, les mains jointes devant la mer, tu criais: mon époux est-il dans la nacelle? Il faut tailler le buis amer et brûler à la chaux la rose éblouissante. La vague a tout enseveli, les mâts de l'avenir craquent dans la tourmente. Ma sœur, la cendre est sur ton lit. La lumière brisée au rocher de la rade, ton corps ne s'approche plus. Jette au feu du bûcher tes robes de parade, l'ombre suffit à tes bras nus. La voix sainte des morts domine la tempête, son accent le goût de Dieu. Sur le grand seuil meurtri, elle vibre et s'arrête. Quel est ce chant mystérieux? Dit l'épouse. Quelle est cette aube religieuse qui disperse toute ma nuit? Quel est ce rayon d'or sur mes mains anxieuses qui me commande et qui me suit? Le printemps renaît-il contre la maison noire? L'été germe-t-il sur le deuil? Pourquoi sur ma défaite un chemin de victoire et sur ma piété mon orgueil? Ma lourde solitude est-elle plus humaine que mes plus beaux enlacements? Mieux que l'amour, le ciel qui me parle m'enchaîne. Vais-je vivre de mon tourment? Ma sœur, le souvenir qui porte des couronnes, dont le sang forge les fleurs, dont le cortège noir des cris qui l'environnent, n'appartient plus à la douleur. Sois devant lui, ma sœur, comme au pied des collines, vers l'auréole des sommets. Marche, passe le fleuve et le torrent d'épines, le beau chef que Bellone aimait. Monté sur un coursier scellé par un archange, t'apparaîtra les bras ouverts. Ne compte pas le temps. De la terre à la grange, règne l'espace de l'hiver. Marche, la route est longue et dure, et ta jeunesse, pour étreindre l'éternité, doit passer ses épis de joie et de tendresse au meule de la sainteté. Ma sœur, mets en lambeau ta robe nuptiale, le lin de Dieu t'attend là-haut. Marche dans les rayons de la forêt royale qui tend vers toi ses purs rameaux. Élégie à Pierre Jourdan, nymphe de l'amitié, déesse du courage, en l'honneur de l'enfant qui, dans ce paysage, déploya sa pensée et nourrit son amour, cueillez les jeunes buis, pavoisez la tour, des fontaines d'azur, ces limpides couronnes. Que Saint-Sauveur s'anime et Jean de Malte sonne, rose et carillon pour la mort du guerrier. Pierre Jourdan, c'est le printemps que vous aimiez. Par le ciel déchiré s'engouffre la lumière. L'arbre écrit déjà le soleil en poussière, mais sur les routes d'or, des voiles aussi près. Jamais d'un cœur plus sûr, d'un esprit plus secret, je ne me suis penché contre sainte victoire. La montagne latine est un bouquet de gloire que, ce soir, je respire avec avidité. Est-ce le pur flambeau de votre éternité qui jette tant d'éclat sur ces mouvants espaces? Oh mon ami, mes pas tremblent sur votre trace. L'homme était un archange et je vous reconnais. Les amandiers ont des fleurs blanches, les genêts, entre les pins et les peupliers se balancent. Quand Dieu n'avait créé l'héroïque distance, je savais vous parler.
Maintenant je ne puis. Voici le parc désert dont vous coupiez les buis, comme vont les cueillir, en mémoire attentive, ces muses que j'appelle et dont l'âme plaintive se blottit, parfumée, dans la robe du vent. Pourquoi tant de clarté sur tant de dénuement, jeune Dieu séparé, malgré tout, de ma terre? Ce mélange d'ardeur et d'ombre funéraire épouvante à la fois ma croyance et mon cœur. Pourquoi cette guirlande au front de ma douleur? Pourquoi la nuit n'est-elle entière sur nous-mêmes? Tout ce qu'on veut, tout ce qu'on prend, tout ce qu'on aime, avec la mort n'est donc pas mort? Pierre Jourdan, je vous revois au seuil de votre éloignement. Le vaisseau, dont la coque était la destinée, haletait dans le port. La Méditerranée, frémissante et sacrée, ouvrait votre tombeau. Vous ne reviendrez pas dans la cité des eaux et du silence où ce printemps ose renaître. Et, malgré les tourments qui divisent mon être, je tarirai mes pleurs, sachant que vous voulez que ce ciel reste pur sur nos cœurs désolés. Plainte sur des cités de l'île de France. Quel est votre destin, cité provinciale, dont j'ai connu la douce et fervente langueur? Où sont vos carillons? Où sont vos cathédrales, dont l'éclat des vitraux s'est joué sur mon cœur? De mon affection si proche et si lointaine, je vous porte le plus humain des souvenirs. J'allie à vos douleurs le tourment de ma peine. En votre ombre, c'est moi qu'on vient ensevelir. Vos berges de la Marne et vos rives de l'Oise n'ont plus leur mouvement de ponts et de canaux, et l'eau qui reflétait vos toits couverts d'ardoises est un rouet sans âme auprès d'un noir fuseau. J'ose à peine, cité, penser à vos terrasses, où la statue heureuse enlaçait le rosier. Je crains que trop de sang ne couvre vos espaces, que trop de mort ne soit sur vos grands escaliers. Ô forêt de Compiègne, est-il vrai que les flammes ont détruit la splendeur de vos arbres géants, que votre dénuement a dû consumer d'âme, et que votre détresse a dû blesser d'amants? Le pas des obusiers qui fait trembler la terre vous a changé, cité, en ténébreux convoi. Mars a tué Vénus sur son lit de lumière. L'Allemagne a souillé le jardin de nos rois. La vigne qui grimpait contre l'orangerie se traîne maintenant sur des lambeaux d'acier. Le bassin qui riait aux joies de ma folie, de sa vasque n'a fait qu'un éclatant charnier. Pays de Jean Racine, ô chère Île-de-France, j'ai traversé le cours d'honneur de vos châteaux. Ne serais-je douté qu'en ce vaste silence, Diomède viendrait abreuver ses chevaux? La guerre a pris l'amour dans ses bras homicides. Je l'ai vu dans la nuit tragique l'emporter. Cité, que je vous sens douloureuse et vide. Cité, en vous pillant comme on m'a dévasté. Les Sénégalais, pressés sur le vaisseau dont les mâts étincellent, et n'ayant abordé que pour d'autres départs, dans le port phocéen couvert de balancelles, les noirs Sénégalais étoilent leurs regards. Leur visage est plaintif et leur chant nostalgique, une rose de sable et feuilles dans leurs mains, le brûlant souvenir des jours océaniques,
enchaîné d'un soleil qui jamais ne s'éteint. Monotone et blessé, glisse sur les cordages l'inaccessible appel des flûtes de roseau, grelottant sous un ciel moins chaud que leur rivage, dépossédés, leurs yeux cherchant pour leur repos. La place des soutiers dans la nuit des chaudières, ils flânent sur le pont que la mer a battu, ou sous les grands palmiers, et jets d'eau de lumière, la natte parfumée offerte à leur corps nus. Les épouses du Sud, doublement maternelles, ayant versé le lait et rallumé le feu, se couchaient à leurs pieds jeunes et fidèles, autour de leur sommeil enroulaient leurs cheveux. Ils ont quitté l'odeur sucrée et primitive de cet enchantement qui portait des colliers pour un pays lointain où les monts et les rives sont ruisselants de gloire et couverts de charniers. Ignorant d'un destin qui court au sacrifice, dans l'espace brûlé des combats éperdus, les Noirs sénégalais descendent dans la Lys, et le ciel de Dakar ne les reverra plus. Dans leur ombre, mon amour, cette nuit ont-ils plus froid que nous? Comme nous grelottons au reflet de leur peine. Le charbon a beau luire et ton corps m'être doux, je sens qu'entre nos bras la joie est incertaine, et que notre abandon est couvert de cailloux. C'est sous leur pluie glacée que nos transports s'égouttent, que se croise le feu de nos désirs rivaux. C'est sous l'enlisement de la boue de leur route que nous nous enfonçons dans nos propres sanglots et que nous les brisons pour qu'on ne les écoute. Nos songes s'enfuyant jusqu'en leur brouillard, notre cœur n'éclatant que dans leur sacrifice, à notre volonté comment faire une part. Les portes sont fermées du cirque et de la Lys. Nous sommes prisonniers du sang de leur regard. Mon amour, ils ont mis nos émois dans leur lutte. Nous nous battons en eux, mais la soie du divan, sur laquelle nos crins, leurs crins sont en butte, est, dans la chambre close, une sorte de camp, où leur ombre blessée toujours nous persécute. Isolde, sur ton balcon du Rhin, entouré d'un vitrail gothique, tes grands yeux bleus cherchent sans fin les chères ombres romantiques. Goethe s'est tué, Wagner est mort, ton livre tombe avec leur gloire, le beau fleuve noie ses accords, le vent crispe la forêt noire. Les jeunes princes, tes amants, ne t'ont laissé pour héritage que leur glaive trempé de sang, que la haine de leur courage. Fini ton rêve, à ton fuseau, la laine blanche s'est brouillée, contre la soie de tes rideaux, la détresse s'est éveillée. Sur les mélodies de Schubert, ton cœur tremble, ta joie vacille. Oh, ces poupées de Nuremberg, dans tes mains de petite fille. Plus rien qu'un éternel sanglot. Sur tes rivages et tes plaines, les cadavres montent plus haut que le regard qui les enchaîne.
l'espoir muet de tes bras nus, en vain veut enlacer la vie. Isolde, il ne te reste plus qu'à choisir le sort d'Ophélie. L'ambassadeur. Dans ce ville posé entre les fleurs de Rome, jouant de son esprit, de sa dignité, amoureux comme un chat, mais patient comme un homme, l'ambassadeur défend sa propre liberté. S'il songe à l'empereur, c'est surtout pour lui-même. Le ciel du Palatin a trop vu son regard, et du jardin Borghese, il sait trop les emblèmes, pour qu'il ose penser à son prochain départ. Le vin de Tivoli lui couronne à la bouche. Quelle bière du Rhin en chasserait le goût? Aussi du Quirinal, politique et farouche, il pouvait, de ses mains, enfoncer les verrous. Penché sur son balcon, il jette sur la ville une pluie de mensonges et des orages d'or. Il sourit à César dont les yeux immobiles dominent le forum et l'écrasent encore. Pourra-t-il repasser sur la route où Livie venait, dans les lauriers, rêver à ses amours? Le Sibylle muette et tragique est sa vie. Peut-être ce couchant est-il son dernier jour. Les vendanges. Septembre est revenu couvert de ses lumières. Les femmes de la vigne ont repris le chemin. Sous l'ombre d'un pin bleu que convoite le lierre, Bacchus est étendu, des coupes dans les mains. Une odeur de blé mûr qui ruisselle des granges parfume le couchant langoureux de l'été. Mon cœur, dans les raisins, pense à d'autres vendanges. Dans les cuves de l'Est pèse l'éternité. Entre la terre et Dieu monte une double treille, dont le feuillage lourd porte de doubles fruits. Les flûtes de roseaux dans des sanglots s'éveillent, et l'aurore du ciel tremble au bras de la nuit. De la vie à la mort, je franchis les étapes. C'est vous, noble amant, c'est vous, jeune guerrier, d'un immense pressoir qui devenait les grappes, et la France est assise aux portes du cellier. Stance à Paris. Oh Paris, j'ai suivi dans tes nuits sans lumière, tes quais mystérieux, comme dans la douleur de ton visage austère, tu m'apparaissais mieux. Dépouillé du plaisir qui couronnait tes rives, j'étais entre tes bras, pareil à cet enfant qu'une mère attentive toujours protégera. Quel cri contre ton ciel, mais quel songe en ton ombre, silencieusement, plus beau d'être plus nu, plus grand d'être plus sombre, ton cœur, ce noble amant, perçait l'obscurité des façades du Louvre. Sur le lit des jardins, il répandait l'odeur dont les femmes se couvrent, aux lueurs des matins,
Je l'entendais malgré cette promesse close qui l'avait revêtu. Il me disait, l'hiver ensevelit les roses, mais toujours la vertu du printemps ressuscite et les fleurs et les flammes. La cendre que tu vois n'est que la serre où dort le cortège des âmes qui grelottent de froid. Le soleil prend son tour aux saisons de la guerre. S'il est encore couché, c'est pour mieux rayonner lorsque sur notre terre, il viendra se pencher. Oh Paris, j'ai suivi dans tes nuits ton courage. Notre-Dame priait et tes mains écartaient le sang de tes rivages quand je m'agenouillais. Orient, Orient, mot magique, image sur fond d'or, minaret sur les ports, étoffe magnifique, conte pour les enfants, espoir bleu des tartanes, sofa où les sultanes attendent leurs amants. Prince Jem langoureux, natte où la paresse, s'enlace la promesse des bras les plus heureux. Mosquée où la prière, des hommes aux pieds nus, fait un jet d'eau menu dans des mains de lumière. Orient dont la nuit, pleine d'étoiles, sombre, dans une vasque où l'ombre a le parfum des fruits. Collines et rivages, de lapis lazuli, rose au pied des lits, cyprès au paysage. Orient, bain d'azur, dans les marbres d'Asie, pourpre que la Turquie dispose au long des murs. Clair verger du Bosphore, figues douces, cédras, lueurs qui dans les bras sont comme des amphores. Jeux autour des tombeaux, phares, parfums et musique. Orient, chaud d'applique, sous un dais de cristaux. Lente cérémonie, corbeille de plaisir, à l'heure où les visirs vont à Sainte-Sophie. Tabac blond, bleu laurier, collier d'ambre et d'ivoire, flûte, turban et moire, n'est-ce à quoi vous songiez? Jeune homme, le soir, où le plus beau navire, dans des chants et des rires, quitta le grand port noir. Ô rêve qui chancelle, ô regard désolé du divin narguilé, où sont les étincelles? Des larmes et des croix, des déserts sur nos peines, des corbeaux aux fontaines, du sang sur les détroits. L'épouse. Vers l'armoire où le linge a l'odeur de lavande, près du buffet massif et du triste rouet, dans la salle voûtée où les ombres descendent, le long des grands murs blancs et du cadran muet. Celle qui n'attend plus rôde, mélancolique, ne sachant ses mains confier qu'elle travaille. Dehors le vent gémit dans ses plis obliques, parque les champs déserts où traîne le bétail. L'homme est mort qui menait les troupeaux et la ferme. L'épouse ne sachant pas à qui les confier, regarde, lentement, l'horizon qui se ferme, et n'ayant plus d'espoir recommence à prier.
Épigraphe. Comme un trou de clarté dans les gouffres du monde, la route du printemps, pleine de mille feux, s'ouvre à votre ferveur haletante et féconde. Les paysages où sont ensevelis les dieux et le lit parfumé des prochaines ivresses. Vous, dont le corps heureux prend d'assaut la jeunesse et combat, chaque nuit, la sombre éternité. Vous, dont les yeux mouillés aux sources de l'été clouent au ciel hérité la marche de la vie. Gravez l'acte d'amour sur ces terres fleuries, pour qu'un signe de joie, entre l'ombre et la nuit, soit fait à ces amants décharnés par la gloire, aveuglés par le sang, dépouillés par le sort, qui croient ne plus savoir qu'ils peuvent toujours croire. Niobé. Seigneur, quel est leur nom? Seigneur, quel est leur âge? Vous ne répondez pas? Ils sont morts. Mais la mort est-elle sans partage lorsque l'été viendra? Que faudra-t-il répondre à ces femmes lointaines qui, de l'aube à la nuit, du seuil de leur maison, ont dévidant la laine depuis des mois, depuis toujours, ne savent rien de leur fils. Cette terre sur laquelle, Seigneur, je me penche, que contient-elle? Sous ces pierres, je sens bouger des cœurs. Remuons le charnier, il faut tout reconnaître. Elles veulent savoir. Pitié, voyez, Seigneur, ces femmes aux fenêtres, dans leurs vêtements noirs, qui demandent l'endroit de l'espace où reposent ceux qu'elles ont perdus. Seigneur, il faut creuser parmi ces tombes closes et ces murs abattus. Écarteler la boue, interroger la cendre, les morts ont un pays. Seigneur, portez la voix qui doit se faire entendre de ces ensevelis. Oh ma mère, mes yeux qui sont baignés d'argile te voient. Je suis couché près d'un cyprès. La ville de Charmes-sur-Moselle est en face de moi. Au jour de la Toussaint, pour que je n'ai plus froid. Les filles m'ont couvert des bouquets de la plaine. Je repose. Le vent qui cerne les fontaines et monte le plateau me berce doucement. Ma tête est sur mon sac et Dieu garde mon camp. Je suis tombé dans un combat à Roselière, dans les Vosges. Ne pleure pas, oh, si tu pleures, que ce soit d'un orgueil tranquille et bienheureux. Ma mère, la patrie est un champ rouge et bleu, qu'avec le grain des forts il faut qu'on ensemence. Dans la terre des morts, je suis du blé de France. De mon sang répandu, je nourris la moisson. Prends ton rouet, ma mère, et relève ton front. À tes côtés, comprends que mon ombre travaille, que je suis appuyé sur ton cœur qui tressaille. En étant séparés, nous sommes réunis. Ne vends pas la maison qui regarde au midi, la vigne et l'olivier, mon âme la visite. Que t'importe ma mort puisque je ressuscite, puisqu'un laurier en main, passant l'éternité, je retrouve un chemin que je n'ai pas quitté. Niobé, Niobé, devant ta grange ouverte, que fais-tu? Le soleil est haut dans le ciel. Sur le puits pèse une cruche verte qui ruisselle de gouttes d'eau. Un voyageur est-il annoncé sur la route? Niobé, qui vient se louer? Les hommes sont partis et les femmes sont toutes de leurs beaux cheveux dénoués. À s'essuyer les yeux, il a plu. Rien sur l'air. La vigne a crevé ses raisins. Que fais-tu, Niobé, dans cette âpre lumière?
qui monte et descend les chemins. L'huile et le vin n'empliront pas tes 12 jarres lorsque l'hiver sera venu. Plus de laine au troupeau, les vergers sont avares, le vent passe sur un corps nu. Dans ce printemps gercé, la neige s'accumule. As-tu, niobé, des sarments? L'âtre sent la misère et la flamme recule. La pierre de l'évier se fend. Prends ton châle de l'Inde et vide tes armoires. Je vais atteler les chevaux. Fuyons, tout est maudit. Compte tes robes noires. Ce pays n'est plus qu'un tombeau. Relié à l'horizon, vois-tu ces ailes d'or? La victoire descend et la terre est moins nue. Si les bras des vivants sont trop faibles, les morts, avec la main de Dieu, conduiront les charrues. Au pied des oliviers, tendrement maternels, le sein lourd, les yeux clos, les femmes, dans leurs bras, serrent l'aube nouvelle. De la mer à l'accro, le ciel est un manteau de thym et de verveine. Sur le Rhône reprend le chant des bateliers. Du sommet de la plaine, le berger qui descend mène avec son troupeau des manades d'étoiles. Le temps est revenu de l'amour. Il fait chaud dans les robes de toile. Les chemins sont vêtus de ruches. Tout l'azur est constellé d'abeilles. Le vent sur Montmajour bat les cloches. Sous les mûriers, sous les treilles, résonne, tour à tour, le pas des fiancés, le vol des palombes. Le dieu du rang se tue. Entre les beaux cyprès, les blés couvrent les tombes. De trop se souvenir, on ne se souvient plus.